tambah banyak. Ombaknya gede. Wih, ombaknya jadi gede osi. Nanti kalau ada tanda, Ya ada tanda, ya salam lah. Masih masuk ke dalam supaya nggak kena tanda. nanti kalau masuk ke dalam harus kenapa? Ya nanti kalau misalnya bertanda, Jangan di dalam. makanya kalau di dalam enggak dong. Kalau di dalam disandul-sandul nanti kenapa? Oh, kalau di dalam sampai tanda lo nggak apa-apa, karena nggak kena. Sama siapa ditutup? Untuk amat tanda. Oh, lewat sini. Nyender lagi. Beda. Naik apa? Hah? Naik apa? Mataku. Iya. Halo. Halo. Cerita dong sama Mantaro. Yang naik batu. Tiga pas. Karena atas yang ada pi. Apa? Apa?